Bonswar e bienveni a nou lemision Le Grand Débat. Azordi, nou pe koz lor fam e pouvwar. E mo'nn dir li fam avek S e pouvwar avek S, parski ena plizier tip de pouvwar, pouvwar politik, pouvwar ekonomik, dan ladministrasion, dan sekter prive e o sin de lafami. E pou nou diskit sa tem la, nou finn invit Madam Kalyani Jhaggu, ki li sekreter zeneral Parti Travayis e depite de Port Louis Nord Montagne Longue, sirkonskripsion nimero 4, e nou ena Françoise Labelle, de la Commission Femmes du MMM e depite de Vacoas Floréal, sirkonskripsion nimero 16. Medam, bonswar. Bonsoir Habib et bonsoir les auditeurs et auditrices de Radio One. Donk, nou pe propoz sa lemision la dan kad de la Journée internationale de la femme ki pou selebre le 8 mars, donk, atraver lemond kouma Moris. E avan ki nou rant dan le fam e pouvwar, e nou get striktir du pouvoir, ke se swa o nivo politik ou ke se swa o nivo de la fami, o sin de la fami, dan la selil familial. Nou get enn ti kou kelke sif, si ena de trwa erer dan mo bann sif, Madam Kalyani, mo trouv ena enn ta papie avek ou, donk ou kapav. Donk, si nou get enn ti kou dan Lasanble Nasional, nou ena 13 fam sur un total de 69, puiske nou pena 70 depite, apre repartision best loser. Dan Konsey de Minis, nou ena selman de fam lor 24 minis, y compris le Premier des ministres. Nou ena PPS 3 lor 9. Wi. E nou ena le mer 1 lor 5 a Port-Louis e kat zom ki diriz lezot minisipalite. Prezidan Konsey de Distrik, pa kapav dir prezidant, parski il n'y en a pas de femme lor set prezidans de Konsey de Distrik, ena selman zero. E si nou kontigne, nou get dan la fonksion piblik, ki enn sfer de pouvwar dexekision, nou ena trwa senior chief officer, post above permanent secretary, nou ena 11 permanent secretary lor 34, nou ena 26 deputy permanent secretary lor 70, e nou ena 70 assistant permanent secretary, PAS, lor 122. E dan sekter prive, lasitiasion li ankor pir. Bann post de responsabilite, selon bann sertenn statistik, fam reprezant selman 3 poursan. Par exanp, dernie releve top 100 companies, apenn enn trantenn lor 800 post de CEO, Chief Executive Officer, Managing Director, General Manager, Senior Managers. Dan bann konsey administrasion, apenn sis lor 100 konpagni, konsey administrasion, board, kouma nou dir, bann madam boukou pli prezan dan mid management e, biensir, dan PME. Vwala enn tipe le striktir, e o sin de lafami, nou tou kone ki manier le pouvwar exerse, sirtou par bann zom, par bann, zot, kouma kreol dir li, par bann mari, zot. Donk, medam, vwala, e nou pran enn premie aspe, se le pouvwar politik, parski zot de, zot manm de Lasanble Nasional, enn de la mazorite gouvernmantal e lot de lopozision. E donk, nou pran striktir pouvwar, nou get enn tikou. Madam Kalyani Jhaggu, ena selman de minis lor 24. Li paret enn tipe feb, tre, tre feb mem. Wi, mwa, premierman, mo ti pou dir, nou panse ki dan Lasanble Nasional mem, nou ena 18 pwin kelk poursan de fam, 13 madam, kouma ou bien dir. Nou panse ki nou ti bizin ena plis madam o parlman. E mo panse nou pe travay lor, tou parti politik pe travay lor sa semin la mem. E le Parti Travayis, la, enn fason, li fer enn zefor pou met 50 poursan de fam dan exekitif di parti. Sete deza enn enn pa an avan. E li met enn sekreter zeneral, apre enn bon bout letan selman, apre enn latant ki dir inpe letan. Enn sel parti ki met enn madam pou lemoman kanmem. Premie parti ki met madam. Enn kom sekreter zeneral. Wi. E dan lepase, finn ena bann madam ki prezidan enn parti politik. Pa sekreter zeneral. Pa sekreter zeneral. E kom taler la, nou dir osi, dan bann fonksion piblik, nou ena enn parti de soz ki ou kapav dir ladan, kitfwa 63,6% de mazistra, madam, depi 2005 ziska mintnan, pou trouve. Ena 35% de sekreter permanan, taler la nou dir, me li fer 35%, ki boukou mie ki ti ete dan lepase. E si nou get bann sif, li paret ki, par exanp, si nou get PAS, ena enn bon nonb de PAS. Donk, seki ve dir ki se bann madam ki pou vinn PS an pli gran nonb dan lezane a venir. A venir. Me se sa le komansman, kouma mo dir ou, si nou koumans kom mazistra, ti enn bann premie ki met 63,6, e si nou ariv le 35% sekreter permanan, kouma nou dir, le AS pou vinn, le PAS pou vinn PS, dan lefitir, nou pou ena enn ogmantasion de sa 35% la, biensir. E dan bann ziz, nou trouv wit ziz ki madam, 47,1%, ki li pa mal kanmem. Nou, kan nou dir li pa mal, nou pa dir nou pa ale ankor. Dakor. Nou tourn mwa, donk, mo tourn mwa ver Françoise Labelle, ki asiz a ma drwat, e Kalyani Jhugroo a ma gos. E donk, nou, explik mwa enn ti kou, Françoise Labelle, nou tre, tre lwin dan la striktir di pouvwar politik siprem, setadir le Conseil des ministres. Sertennman, nou tre lwin e nou se enn de minis e nou kone dan ki sirkonstans nou finn gagn enn deziem madam ki ti fek rantre la. Me ti ena enn lot madam avan. Ti ena enn madam ki ranplas enn lot madam. Donk, de fam, e kan ou trouv zis de fam, se koumsi pou met enn ti fler, enn ti dekorasion, hein. Ou panse ki sa de minis la, e zot la kom enn dekorasion? Non, setadir pou fer, parfwa, ou poz ou lakestion, kan ou trouv zis de fam minis, eski pa pe fer sa zis pou donn bonn konsians? Pou dir, ala li la, nou finn met de madam minis dan kabine. E donk, 13 fam lor 69 depite, nou tre lwin di sif e nou tre lwin de bann konvansion ki nou finn signe, ki nou pei finn signe. Konvansion de la SADC, kot ti pe koz 30%, mintnan nou pe koz 50%, me nou ena zis 13 fam, donk le poursantaz li bien lwin. Me fode pa nou bliye ki lapolitik, li res touzour enn lanvironnman domine par zom. Zisteman. E lapolitik, wi. Wi. E donk, kan bann lezot pei ki finn gagn enn gran lavanse, zot finn pas par enn sistem de kota. Me par kont, e se sa ki finn resi amenn bann fam. E la osi, fode nou rapel ki bann fam inn bizin lager pou gagn drwa de vot. Voilà. Pa atann a de mirak. Nou retourn nou ver Kalyani Jhugroo. Zisteman, e lapolitik, e atraver bann parti politik, le gouvernman, le Conseil des ministres ki linstans siprem, le parlman ki linstans lezislativ ki vot lalwa. E eski li difisil a Moris pou enn fam fer politik aktiv, rant dan enn parti politik, vinn manm di biro politik, de lexekitif, di komite santral, poz kandida, vinn konseye, vinn depite? Eski li difisil pou enn fam a Moris, Kalyani? Si nou pe koz egalite de zanr, nou amenn lalwa de oportinite egal. Mwa, kom fam, mo pa panse li difisil ditou. E dezieman, mo ti pou dir, nou pa'nn sign le protokol di zanr de SADC, parski akoz de la konstitision, sa se enn mankman, me kanmem, nou pou dir kom lezot madam. Si dan lezot pei kom Malawi, Rwanda, Sid Afrik, Mozanbik, nou ariv le sif de 50%, preske ena kom 50% o parlman. Alor, mo panse a Moris osi, nou bann fam, nou bann fam solid, nou bann fam ki ena boukou de konsians, nou bann fam ki dinamik, nou ena dan Moris. Mo pa panse ki li difisil ditou pou nou zere. E apre tou, toultan nou tann nou Premie Minis osi dir bann fam zer pli bien ki bann misie. E alor, mo panse nou bizin fer plas, bann misie bizin fer plas pou bann madam. Madam Jhugroo, mo zis interonp ou. Le Premie Minis dir sa, dot lider osi dir sa, me dan lefe, kan ena pou swazir au sein d'un conseil de ministres, d'un cabinet ki al ziska 25 minis, y compris le Premier ministre, kan ena pou fer sa swa la, dan le personel politik ki inn port kandida, inn eli, sa swe, sa prinsip ki bann fam zot zer pli bien, li pa aplike, ena bann lezot kriter ki aplike, mo kapav dir sa. Mo pou panse, dan enn fason, ou kapav pe dir li, parski nou trouv, kouma nou dir, nou retrouv nou avek de fam minis o kabine, e nou trouv nou avek 13 parlmanter. Mo panse bann madam ti kapav fer mie e nou ti kapav ena omwin le 35 poursan madam o parlman. Si pa 50, pou pa et exazere, nou demann omwin 35 poursan anver le 2015, kan nou pe al anver lezeleksion, ki 35 poursan madam et o parlman. Françoise Labelle, eski ti bizin ena enn kota egalman pou lezislativ, pou lezeleksion lezislativ, kouma ena pou lezeleksion rezional, eski ti bizin pous li pli lwin, ena mem enn kota du nombre de femmes ki siez dan enn konsey de minis? Wi, e donk, kan ou pe fer referans a lalwa de kolektivite lokal ki ti pase dan parlman, e kot inn desid ki bizin met enn madam dan, omwin, omwin enn de sak zanr, hein, donk li pa zis enn madam, me omwin enn de sak zanr. Nou, dan lopozision, nou ti demande ki, kouma sa lalwa pe vini, nou ti akeyir li avek boukou de zwa, e kifer nou pa amann anmemtan lalwa pou le lezislativ. Donk, si nou trouv li bon pou kolektivite lokal, kifer nou pa trouv li bon pou le lezislativ? Malerezman, nou demann, nou mosion ti rezete par le prezan gouvernman. Me a ou kestion, bon, mwa, mo krwar, parski si nou pa fer li, nou pou pran, pa kone konbien letan nou pou pran pou ariv a sa 30 poursan. Si ou get depi 69, le premie eleksion apre lindepandans, ou vini 76, me nou ti ena trwa depite an 76, trwa depite, trwa depite mem an 76, nou vini mem, linn varye de, sink, sis, kat, 12 e 13. Donk, nou pran sa letan la pou ariv zis 13 fam. Nou ariv 13 au bout de boukou letan. Me apre preske, preske 40 an. Hein, apre plis de 40 an, hein, preske, wi, 40 an, 45 an mem, hein, nou ariv 13 fam, nou pran 45 an, depi lepok ki nou pe dir, bizin ki bann madam rantre, bizin ki bann madam fer politik, nou pe ankouraz madam, nou pe sesi, nou pe sela, me nou pran 45 an pou gagn 13 depite lor 69 ek de fam minis. E enn zafer ki nou bizin, mo krwar ki inportan nou souligne. Si nou pe koz, nou ena enn sistem demokratik, nou dan enn demokrasi, eski li normal ki fam sou-reprezante dan Lasanble Nasional? Eski enn vre sistem demokratik solid, for, li pa bizin ki ou trouv tout le konpozant de lasosiete reprezante o sin de parlman, si nou pe koz lavre demokrasi? E donk, nou flat nou bann gran demokrat, et cetera, me ena enn konpozant de lasosiete, le fam pa reprezante kouma bizin o sin di parlman. Wi, avan mo pou revinn lor eski li difisil fer politik aktiv, e zis apre. E donk, Kalyani Jhugroo, ou osi ou aksepte ki bizin ena enn sistem de kota, enn prinsip de kota, pou ki kapav pous le nonb, dimwin, dan parlman, ariv omwin 33 poursan, omwin enn tier. Wi, parski lane dernier, pou la soz la, lokalite, soz, Local Government, Local Government Act, nou gagn 33 poursan. Si nou gagn 33 poursan pou le Local Government Act, mo panse, mwa, li mars bien e nou gagn bann madam ki'nn eli. Alor, si nou gagn bann madam ki'nn eli, savedir lapopilasion aksepte ki bann madam et o parlman osi. Si zot aksepte ki li et a la minisipalite, pou servi le pei, mo panse nou kapav osi ena plis madam, set fwa si, pou 2015, aux élections générales, kot nou kapav gagn, kouma dir, nou pa pe viz 50%, dizon, nou pe viz sa 35% la, omwin, pou swiv le protocole du genre de SADC. Voilà. Kom dan lezot pei afrikin, kouma zot resi fer 50%, omwin nou, nou fer 30, 35%. Wi. Voilà, nou fer enn break e nou retrouv nou de invite, Kalyani Jhugroo e Françoise Labelle. E biensir, nou pe koz lor tem fam e pouvwar. Radio One, le grand débat sur Radio One. Avec Habib Mosaeb. Donk, retour avek le gran deba, nou pe koz lor fam e pouvwar, e nou ena Kalyani Jhugroo, sekreter zeneral du Parti Travayis, e nou ena Françoise Labelle de la Commission Femmes du MMM. E nou ti pe koz taler la lor eski li fasil, eski li tre difisil pou bann fam fer politik aktiv. E kan nou ti pe koze inpe pli boner, e Françoise inn dir nou ki, o debi, si nou pran 68, donk eleksion 67, vini 76, e vini ziska 2010, le nonb de fam parlmanter inn ogmante, e le pli gran ogmantasion, le pli gran nonb ki nou'nn gagne, se an 2010, 13. E kan nou sorti de, nou'nn ariv 13 dan plis ki 40 an. Eski o debi, dimoun dir pou ena pli boukou fam dan parlman, bizin ena pli boukou fam poz kandida? Pou ki pli boukou fam poz kandida, ena pli boukou fam ki angaz zot dan lapolitik aktiv e ki rant dan bann parti politik, vinn sekreter zeneral ou vinn vis-prezidant ou vinn prezidant de sa bann parti la. Eski depi lepok 76, si nou pran li kom premie eleksion post-indepandans, ziska zordi, ena bann difikilte la inn diminie, lasitiasion inn vinn meyer, lasitiasion li pli propis zordi an 2015, si pou ena eleksion an 2015, forseman pou bizin ena. Donk, eski Françoise Labelle, ou panse ki lasitiasion obzektiv lor terin, dan lespri dimoun, dan lamantalite de zan, ou panse ki ozordi li pli fasil? Definitivman, definitivman, Habib, se ki les pionnières, hein, depi 1976, ki bann kandida ki ti pe poz eleksion, ki ti pe fer lapolitik, hein, donk la, mo mazinn Shireen Murali, mo mazinn Vidula Nababsingh, Sheila Bappoo. Sheila Bappoo, et cetera. Me sa, se bann pionier, e mo fier pou dir ke la, les trois, c'était du MMM. E se bann, nou bizin, bann fam ki fer politik zordi, mo krwar, pe pa nou mazinn, nou bliye sa bann la. Zot inn pave the way, kouma nou dir, parski zot inn fer kanmem, zot inn fer fas a boukou de difikilte. E zordi, se ki mo krwar e mo santi li, ki bann dimoun inn koumans abitie trouv bann fam kandidat. E li pli akseptab. E kan lor terin, mo bizin dir ki mo pe fer trwaziem manda, mo pa'nn gagn difikilte lor terin. Antan ke fam, sa pa enn andikap pou ou? Non, okontrer, okontrer, mo panse mem ki li kapav enn lavantaz, parski fam, nou ena enn sans de lekout inpe plis, mo krwar. E donk, nou pli fasil, e donk, nou pa gagn, mo, zame gagn okenn difikilte, parski mo enn fam, mo santi enn zafer difisil lor terin. Me ladifikilte pou lafam an politik, se, bon, premierman, ou dan enn mond dom, bizin bann zom fer plas, fer plas pou ou. E se enn lanvironnman domine par lezom, e nou pa kapav atann ki pou deroul tapi rouz divan nou, bann misie pou vini dir, "Ah, ok, mo pe avanse, mo donn twa." Nou sed zot laplas. Non. Donk, sa, kouma zot fer dan bis parfwa. Exactement. Ben, il n'est plus fait, malheureusement. Malheureusement, e la, se enn lot size kot nou trouv afer de la. Donk, me donk, nou bizin atann ki li difisil. Donk, me, mo krwar ki kan enn fam desid pou angaz li an politik, so pli gro difikilte, pa lor terin deor, pli gro difikilte la pou dan lakaz. Pli gro difikilte dan lakaz, parski si ou pe fer politik e ki dan lakaz, ou pou bizin fer mem zafer ki ou ti pe fer, setadir se ou ki ena responsabilite de la gestion de la maison. De la maison, netwaye, kwi, bwi, vey zanfan. Ou bizin gete si lakaz netwaye, si bann zanfan pou al lekol, si bann zanfan pou al leson, ki manze pou kwi, kan zanfan sorti lekol, kisannla pou al sers li. Ou ena pou zer tousala, e la, li vinn tre difisil. E mo pa krwar ki enn madam pou reysi angaz li dan politik, pou kapav fer lapolitik, si dan lakaz, li pena enn partaz de responsabilite, e si dan lakaz, pa konsider li, dan lefe, enn partner egal. Vwala. Kalyani, ki ou ti pou azoute lor la? Wi, mwa, mo ti pou dir, nou bizin pa bliye, an 75, Radha Poonoosamy ti enn premie madam, premie madam, wi. E ti vinn minis. Minis. E la ti kre le minister de la femme, mem la. C'était l'année internationale de la femme. Non, eskiz mwa, mo bizin aport enn koreksion. C'était pas ti kre minister de la femme, mais c'était attaché au ministre de l'Industrie, du Commerce, oui, oui, non, mais enn vre, enn minis, enn full-fledged ministry, ti kree an 82, kan le MMM ti vinn o pouvwar. Vwala. Nou ti ena enn minis de la femme, me ti atas sa, e toultan mo ti riye ki fer atas sa avek drwa de konsomater, mo zame kone ki fer. Bon, ale, nou les. Donk, bon, ouais, full-fledged. Ouais, non, non, sa se listwar. Sa se listwar. Listwar, me si Radha Poonoosamy ti enn premie fam. Kan ti kre minister, pa ti kre minister, pa inportan. Me li ti enn premie fam, minis de la femme, kanmem, li ti ena so lezot responsabilite. Okontrer, li bon, li pran de responsabilite ansam, li montre so pouvwar de fam ki li kapav zere. E nou ti ena madam Rochecouste, nou ti ena premie konseyer madam Damou, nou ti ena La Chicorée, premie depite. Tousala, alepok, ti ena fam ki ti kapav. E san difikilte, e li ti pli difisil alepok. Alepok, wi, ti latradision, larelizion, ti ena tou ladan, hein. Mwa, kom non, me parski li nou devwar, li nou devwar dir bann fakt, hein, wi, bien sir. Allez-y, allez-y. Allez-y, Kalyani. Mo dir enn zafer, se mwa, ler Françoise inn koze, mo pa ena interronp. Ale, Françoise, s'il vous plaît. Ale, ok, ale, dakor, ale, allez-y, allez-y, allez-y. Mo ti pou dir enn zafer, kom Françoise inn dir, li enn zafer de zere. Time management, se enn zafer, nou bizin zer nou letan. E enn madam, kan li dan so lakaz, li ena premierman rol de fam pou li fer, de mama, e enn kantite zafer, si li enn businesswoman, li enn businesswoman, li ena pou zer so biznes osi, e si li dan lapolitik, li ena lapolitik pou zere, li ena enn kantite faset de enn fam e enn kantite responsabilite dan lakaz pou enn madam. E la, mwa, mo ti pou dir enn zafer, an plis ke lapartaz de lafami, kom Françoise osi inn dir parey, li inportan. Si ou pena ed de lafami, ki li enn di mari, oubien de, si bann madam ki pa marye, zot ena zot paran, e frer, ser, e lafami, si pena sa sipor de lafami la, bien sir, ou pa pou kapav fer lapolitik aktiv. Donk, vwala, nou finn evok taler la, wi. E ankor enn zafer mo ti ankor azoute, mo'nn fer de manda preske mwa osi, nou pa gagn problem vreman difisil, me selman ena dimoun ki enn, de, enn ti pwagne de lapopilasion, ti minorite, minorite ki kapav dekouraz bann madam kelkefwa dan bann sertin kartie. Me sa, nou bizin pa les sa pas, nou bizin pa pran kont, pa les bann madam krwar ki sa pou fer nou per. Nou bizin azir dan nou drwa e nou bizin osi et kapav de et solid. Kom bann madam, zot inpe, nou bien kouma bann mama, nou bien kontan de et soft, me kelkefwa nou bizin et kouma enn koko, dir a lexteryer, me a linteryer, mem si nou kouma lakrem, li pa enn problem, me selman nou bizin konn zer nou politik, e nou tou madam, mo panse tou bann madam ki ena, ki interese dan lapolitik, ena boukou profesionel ki per pou rant dan lapolitik parski zot panse ki zot pou et insilte oubien dimoun pa pou respekte zot. Pou respe sirtou, wi, respe. E donk, nou ti pe dir taler la, eski pou bizin ena kota, e Françoise e Kalyani, le de, inn dir bizin koumans par le prinsip de kota, e sa se fe dan boukou bann pei kot azordi inn gagn enn mazorite, inn gagn enn bon kantite madam dan parlman. Me kan nou get sistem kota dan minisipalite e konsey distrik e village council, ki finn aplike. Me enn, kan nou gete, nou ena enn sel fam a latet de enn kolektivite lokal lor 12. Donk, kota la inn amenn boukou konseye plis ki avan, me kan il s'agit du de laplas de direksion, de desider, e li pa swiv. Wi, se vre, ou ena rezon, Habib, e la, mo fier pou dir ki, ankor enn fwa, le MMM inn mark listwar an fezan enn premie fam Lord Mayor dan, de la kapital. De la kapital de nou repiblik, premie fwa nou gagn enn fam Lord Mayor. Me, d'autre part, mo pou dir osi ki definitivman bizin fer lezefor, e li enn premie pa, e mo swete, e avek sa, kouma mo dir, parski ou pa kapav tro briske, tro boulverse, me la osi, li depann lavolonte de leaders. Lavolonte de leaders. Lavolonte de leaders, li tre inportan. Donk, mo dir li pou tou leaders, hein, li pa sifir. E zot tou bann zom, nou dir an pasan. Exactement, an pasan, ziska ler, tou le leaders politik, tou le gran leaders politik aktiel, se bann aktiel, sont des hommes, hein. E donk, li depann lavolonte de leaders. E osi, parski, me selman, fode pa nou met tou zis lor leaders. Parski bann presion bann zom. Parski si enn zom li la, li servi pandan tou letan, pa tro sir ki li anvi trankilman ale, li anvi avanse pou li fer plas. Avanse pou li fer enn plas pou enn fam. Parski nou dir bann fam inn ariv lwin, et cetera. Me ziska ler, nou ankor ena enn long bout semin pou ariv a enn pwin kot lafam li vreman konsidere kom enn sitwayenn apar antier. Nou pa ankor, malerezman, nou pa ankor ariv sa pwin la. Sinon, par exanp, ena bann kestion ki souvan poze, me kifer fam bizin fer politik? Wi, pa kapav res dan lakaz. Me donk, kifer bann fam bizin fer politik? Me eski li neseser? Eski li neseser ki fam fer politik? E nou ankor tann sa kestion la. Si nou ankor tann kestion la, savedir, ziska ler, dan latet tou dimoun, sa pa ankor arive ki fam enn sitwayenn apar antier avek tou so drwa e tou so kapasite. Kalyani, pou terminn lor la. Pou terminn lor la, mo ti pou kontan dir ki pa boukou minisipalite ki zere par le Parti Travayis, alor mo trouv label, mo pou felisit le MMM dan sa fason la de Port-Louis pou met enn madam le mer, bien sir, e an mem tan pou dir ke lezot minisipalite ti kapav fer sa osi. Wi, ena de minisipalite ki zere, ko-zere par le Parti Travayis. Non, non, mo dir le de, le de. Mo pa pe dir enn sel, mo dir tou le de. Me kanmem, nou ti kapav fer plas pou plis madam. Ena set konseye de distrik. Voilà, voilà, sa osi. Me bann misie la osi, mo panse, zot, kom Françoise dir osi, mo pou dir parey. Nou bizin koumans trape leve parski mo pa panse zot pou leve par zot mem. Mo pa panse zot pou leve par zot mem. Bizin trap par kole. Zot pa pou leve par zot mem, fode fer laplas pou bann madam. Bann madam bien kontan pou vinn zere, me selman fode fer laplas pou bann madam osi, hein. Wi, parski si nou get bien, bann rezilta dan CPE, SI, HSI, tousala montre ki laperformans akademik o examen de bann fiy, de la zant feminin, li pli elve. E osi, de sa 33% ki nou dir la, nou gagn 33% eli osi, de dam. Voilà. Donk, nou revinn lor seki boukou dimoun konsidere kom le pwin santral de dezekilib e de disparite, inegalite ant zom e fam. E nou kapav dir, avan ki nou rant lor la direkteman, zis pou rapel li, ki li dan sindika, li mem zafer, ki li dan bann parti politik, li mem zafer, e ki li dan bann ONG, an zeneral, li mem zafer, sof bann ONG ki okip enn serten sekter. Mo le dir ki li travers lasosiete antier, a tou le nivo, bann fam, zot tre minoriter, dan sertin ka, zot tre, tre minoriter. Donk, se enn gro problem, Françoise. Wi, sertennman, parski taler la, kan ou ti mansionn laplas de lafam o sin de lafonksion piblik, se sekter kot bann fam pe resi fer zot plas. E parski zot merite. E sa osi, bon, ena plis de fam mintnan ki fer bann pli gran letid. E donk, e la, li toutafe normal. E si pe baz nou zis lor bann zafer, donk, sur ledikasion, sur lezetid, sur lakapasite, be fam la pou fer so sime li. Me kan ena dot fakter ki rant an ze, kouma dan lapolitik, la, li vinn pli difisil pou bann fam trouv plas ki zot merite. E se vre, e dan sekter prive, donk, li diferan, li pir. Se vreman... Donk, nou retourn lor enn labaz de lavi. Wi, Kalyani? Wi. Mwa, si mo ti kontan dir ki, kouma Françoise inn dir, nou bizin antann lavwa de madam. E osi, dimoun bizin koumans rekonet lafors bann madam osi. Parski madam osi, li reprezant enn pouvwar kanmem. Ben wi, enn pwa elektoral de plis ki 50 %. Exact. Sa mem, mo ti pe dir ou la, se plis ki 50 %. Si nou ena plis ki 50 % elektora, mo panse ki li enn lafors deza. Bann madam bizin pran konsians e form sa linite de fam la avan, pou nou kapav fer progre de demin. Voilà. E nou, donk, retourn lor le pwin au sein de la famille. Tout commence au sein de la famille, parski la selil familial, se samem le départ d'une société moderne telle ki nou konn li, ou mem avan. E Françoise, e la kot nou panse ena boukou plis de problem, ena boukou plis de retisans, boukou plis de rezistans ki mem dan lesfer politik, mem dan bann boardroom de bann konpagni prive, dan le fwaye, dan la selil familial, kot lamem problem la koumanse, dapre ou? Ah wi, sertennman, e li tris e malere. Ou'nn bien dir, enn selil inportan, e lafami, se enn selil de baz de la sosiete. Donk, problem ki ena dan ou selil de baz, normal, li inflians manier ki lasosiete la pou deroule. E le jeu du pouvoir dan lasosiete, e la, mo bizin dir, non selman dan latet bann zom, me malerezman, dan latet boukou fam osi, ankor ena sa lide, be, to kone ki mo pou fer? Be, mo bizin servi li so manze. Non, mo bonom sa. Me mo bizin dres so linz. Mo bizin fer si, mo bizin fer sa, mo bizin fer si. Donk, li ankor dan latet bann fam. Nou ena sa, enn problem. De problem, kan bann madam, se nou ki edik zom. Wi, ki edik zanfan, edik zanfan. Donk, edik zanfan, se nou ki edik bann zom. Si dan lakaz, nou donn enn diferans de tretman a nou tifi e a nou garson, si dan nou fason fer, nou montre, be, ok, al lav lasiet, twa, be, les li, to frer kapav. Li pe get televizion. Li pe get, li pe zwe so game, pa fer nanye, al lav lasiet twa. Oubien nou pou dir li, lav lasiet twa, be, to frer pou balye lakour. Donk, deza, li finn delimit le... Nou montre ladiferans. Twa, to kapav, to frer pou al fer bisiklet, me twa, to pa kapav al fer bisiklet parski to enn tifi. Donk, deza, se noumem, tre souvan, se lamama, nou koumans kre sa diferans. To frer kapav fer sa parski to frer garson for. Li kapav, wi, me selman, Françoise, ena osi le pwa de bann tradision. Me zisteman, si nou pe anvi ki nou sosiete al dan enn direksion e ki nou pou les nou andikape par sertenn tradision. Me tradision, kisannla ki'nn kre sa? Ce sont les hommes et les femmes pareil. Hein? Parski kan ti dir, be tifi fode pa fer bisiklet. Hein? Donk, petet, bann dimoun, bann zenn zordi pou kapav trouv sa ridikil. Hein? A lepok, wi. A lepok, tifi pa gagn drwa, pa gagn drwa mont bisiklet, se enn skandal. Enn skandal. E donk, mwa, mo enn zanfan lakanpagn, mo enn zanfan lakanpagn, par exanp, mo pa ti gagn drwa fer bisiklet, me mo bann ti ser inn fer bisiklet par laswit. Donk, donk, finn ena enn evolision. Mo bann ti ser inn fer bisiklet, mo ti ser inn mont motosiklet, tou li, me mwa, enn bisiklet, pa, non, se bann garson mont bisiklet. Donk, ti ena sa, me se bann zafer ki amenn sanzman. Me pou revenir a la sitiasion aktiel, malgre bann lalwa ki'nn sanze, par exanp, le drwa ki ledikasion de paran, le mari e fam ena mem drwa lor zanfan, ki nete pa le ka avan, e sa osi, nou bizin rapel kan sa inn sanze. E donk, inn gagn bann sanzman la, me dan lamantalite, dan lespri, dan lespri, dan latet bann dimoun, dan latet bann dimoun, ena enn gro travay pou fer. Bien kontan, madam al travay deor, amenn kas dan lakaz. Bien kontan. Me pa realize, me kan madam la inn rantre, li pa kapav azir parey kouma mo mama ti pe azir, parey kouma granmer ti pe azir, kan zot pa ti pe travay deor. Me sa sanzman la, mo ena linpresion, avek seki mo tande otour de mwa, ki nou bann zom morisien, pe gagn difikilte pou rant dan sa mouvans la, pou swiv sa trend la. Me la, mo salie boukou bann zom ki pe fer li aster. Madam la pou fini pli tar, se zot ki asiz zanfan gardri, se zot ki fer tel zafer. Zot fer diri kwi touzour. Boukou misie pe fer li, e mo salie sa bann misie ki fer li. Nou tourn nou ver Kalyani, se au sein de la cellule familiale, de la cellule de la famille, kot problem la koumanse, malgre tou zefor e tou progre ki'nn fer apartir lalwa e dan lapratik, nou res boukou, boukou, boukou a fer, e se la ki nou bizin sanze, dapre ou, dabor pou nou kapav amenn sa sanzman au sein des pouvoirs politiques. Mo panse se enn soz de la mantalite, se le mindset sa, hein. E a la mezon, nou bizin rapel se madam ki aprann la valer moral. Taler la, Françoise inn dir, l'éducation se fait à la maison par la maman. E osi, madam, li ena enn rol miltip. Dan boukou fason, kanmem, nou fek dir sa, nou pa pou repet li. Li ena tou so potansiel dan li. E osi, taler la, nou pe koz latradision, lakiltir. Me latradision, kiltir, li la, li ankor la. Me selman, nou ena lamodernite osi ki nou bizin viv, evolie avek lamodernite. Kouma nou sorti dan lakwizinn, nou vinn dan lizinn, nou sorti dan lizinn, nou vinn profesionel zordi. Zordi, nou vinn dan parlman, nou bizin lager, mwa, mo panse ankor, sanz sa mindset la, vinn pli agresiv dan enn fason pou nou kapav, madam, ansam, linite de la fam, taler la, mo dir, nou bizin ansam, bliye politik, bliye parti politik, bliye partizan, nou et ansam, les femmes, premierman, linite ansam, pou nou kapav et agresiv dan enn fason, les nou emosion alaryer. Bon, mo ti fer lapel a tou bann madam ki vers zot larm, kelkefwa pou bann tipti, tipti zafer. Kan nou rant dan lapolitik, nou desann lor terin, kouma nou dir, nou met zip sega, nou bizin dan sega. Alor, nou bizin bliye nou larm, bliye tou, nou bizin vinn dan enn fason bien solid, parski fam bien solid definitivman. Me kelkefwa, nou montre nou emosion osi, e sa rann nou feb. Alor, dimoun dir, fam se sex feb. Non, nou pa feb. Nou ena tou le potansiel dan nou e nou excel dan tou le field ki ou panse, dan tou sekter, ena madam. Ziska pilot, inzenier. Zis bizin donn zot loportinite. Loportinite. Voilà. Alor, mwa, mo ti pou fer enn apel ki bann misie. Nou remersie bann misie, kouma Françoise inn dir. Bann misie ki pe fer zefor pou amenn lakontribision. Madam pe amenn kontribision finansier dan lamezon, misie pe amenn kontribision sosial, kontribision bann ed fizik dan lamezon, li bon, me selman li pa sifizan. Alor, nou pou demann, fer lapel a bann misie, konpran bann madam, met tou lafors ki kapav ansam avek nou e donn nou laplas, fer laplas pou bann madam. Kan ariv enn ler, bann misie bizin bouze zot osi, e ariv enn ler, bann misie bizin konpran ki bizin fer laplas pou bann madam. Voilà. E Françoise, zisteman, nou ti pe dir taler la ki tou revinn lor sa striktir la, a linterier de la selil familial, levolision ki finn ena, fam al travay, fam amenn kas, fam pas enn parti so letan, e parey kouma enn zom, li pas li andeor so fwaye e li retrouv li avek tou bann responsabilite di fwaye. E eski sa sanzman ki koumans ena dan nou sosiete gradielman par rapor a laplas e o stati de la fam, e ena bann zom pa konpran sa, pa le aksepte sa, e sa san dout enn bann rezon de la violans a legar de fam. Me sertennman, parski kan fam la pe travay e ki li atann, parski si li dir, mo pe al travay, donk mwa, ena sanzman ki pe opere, me twa osi bizin ena sanzman ki pe opere. E la, Abi, mo ti anvi dir enn zafer. Tre souvan, nou dir, oh, bann madam ena rol miltip. Zom osi ena rol miltip. E nou dimann zot asim zot rol miltip. Wi, pa zis enn sel rol. Parski zot travay, zot rol de papa, le rol de fis, le rol de tousa, zot ena rol miltip, me zot bizin asim li. E bann fam bizin asim li, e bizin kapav kre sa armoni. Parski la, ena enn dezekilib ant seki pe atann de la fam au sein de la fami ek seki so realite. E sirtou, dan travay zordi, bann fam al travay, me tre souvan, nou pena bann lanvironnman ki ed lafam dan so travay. Donk, nou pa pou gagn letan rant ladan. Enn fam ki travay dan lizinn, par exanp, si fam la, li pe travay dan lizinn e lalwa inn dir ki fam gagn 1 er tan for breastfeeding, par exanp. Me kan ou pe donn li sa ler la omilie, ou refiz donn li gramatin, ou refiz donn li sa tanto. Olie li rant 30 minit pli tar e sorti 30 minit pli boner, ou dir, non, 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 to pou pran li avek to lunch time. Wi, e kouma li pou ale, kouma li pou vini? Donk, nou ena bann lalwa travay ki pa ed vreman bann fam. Ena sa, ena zistwar break, ena zour kan madam pe gagn so peryod, li pa pou kapav al sanz li, parski li gagn drwa al twalet zis enn fwa, se pa de fwa. Dan sertin plas ankor ena sa. Ankor ena sa ziska zordi. E donk, ena bann kondision e ki li met boukou stres lor fam la, e natirelman, kan fam la li rant lakaz, e le mari a se moman la ki li, li krwar fam la ti bizin fini kwi so manze, pe servi li, e ena bann koz de violans, e ena bann zom ankor krwar ki mwa ki mari. Sa mwa ki mari la, e li, pou bann zom, mwa ki mari, mwa ki sef, to bizin obeir, e malerezman, ena fam ankor panse, mo mari sa, mo bizin ekout li, mo bizin soumis. E Kalyani, lor sa pwin la? Mo ti kontan dir lor sa violans domestik, hein, parski a la fin de... Ouais, c'est ça, déséquilibre au sein du foyer la, ki enn bann rezon. Enn rezon. Kouma sa, violans domestik la koumanse, se par bann, mo panse, lanaivte dezom, ki panse ki bann madam ki arive zordi, e zot donn madam la lasans pou al travay, pou amenn le finansman dan lakaz. Me selman le tretman, ankor, ki pa akoz lamantalite, touzour nou retourn ver lamantalite, enn sertenn kategori ki pa fer konpran ki bann madam la osi ena so drwa. E an 75, kan inn amenn, an 90, pardon, an 97, kan inn amenn lalwa de le akt de violans domestik, me la osi, kan nou ena protection order, par exanp, la Mabel fek dir, Françoise dir, li long le deba. Enn lot deba sa. Parski sa pou pran plis ki 1 er tan ankor. Si nou rant dan sa domestic violence la, so akt de 97, kan nou koz sa protection order la, li pena so valer kouma bizin, e nou bizin ranforsi sa lalwa la enn tipe ankor plis ke le protection order, e pou vwar ki bann ras madam et proteze par sa. Voilà. E nou ariv a lafin, nou, enn dernie mo, Françoise Labelle, e nou les Kalyani klor zis apre. Donk, mwa, mo dir ki laviolans osi, ankor ena lide, mo fam se mo lobze. Donk, to pa gagn drwa kit mwa, mo touy twa. Donk, mo fam se devien lobze. Donk, nou ankor ena, fam inn fer enn long progre, inn fer enn long sime, me nou ankor ena enn long sime a fer, e fode pa ki bann madam atann ki kikenn pou deroul tapi rouz, nou ena pou kontign lager, nou ena pou ankor fer lager petet, me nou ankor ena enn long travay pou fer pou ki nou vinn enn sitwayenn a par antier e ki nou fer konpran enn vre demokrasi kot ou ena 51 poursan madam, ou pa kapav ena zis 13 poursan dan parlman. Kalyani pou termine. Wi, mwa, mo ti pou dir, nou bizin get lor emosion, kom taler la nou pe koze, lor emosion, li bien zafer bien broad. Nou bizin pa et posesif, nou bizin pa et jalou, nou bizin kontrol sa zalouzi la, kontrol sa emosion la, pou nou kapav ena mwin krim dan nou pei. Enn ti mesaz avan nou fer laklotir, pou dir, amenn bann madam, gard zot dignite, amenn glwar dan nou pei, lakiltir, lasivilizasion, nou bizin retourn lasivilizasion, e nou bizin amenn sa lalimier de sa pep, nasion morisienn la, e fer linite de lafam ankor enn fwa, e et solid e for, e nou ar zot. Voilà, e Kalyani ki pe pres linite de lafam odela de bann baryer e de bann frontier politik. Mersi, nou finn ariv a lafin de nou lemision. Mo retrouv zot demin pou Nou Lavwa, Nou Radio. E pou linstan, bonn kontiniasion sur les ondes de Radio 1.